Вӑрмар районӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсемпе салтак арӑмӗсене тата тӑлӑх ачасене чаплӑ лару-тӑрура хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Телее валеҫме Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Константин Никитин ҫитрӗҫ. Тӳлевсӗр хваттер панӑ вӑхӑтсем иртсе кайнӑ теҫҫӗ те аплах мар. Пирӗн пурнӑҫра та чуна ӑшӑтакан асамлӑ самантсем те пулкалаҫҫӗ. Шӑп тивӗҫлӗ ҫынсене хваттер уҫҫи пани пушшех кӑмӑллӑ. 88 ҫулхи Клавдия Петрова паянхи кунччен Шӑхаль ялӗнче тӗпленсе пурӑннӑ. Ҫичӗ ҫул каялла унӑн мӑшӑрӗ, вӑрҫӑ ветеранӗ Григорий Петрович ҫӗре кӗнӗрен Клавдия Петровнӑна ялта пӗччен пурӑнма йывӑрланнӑ. Унӑн хӑйӗнех ҫӑлтан шыв ӑсса кӗме, кӑмака хутма тивнӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене тӑлӑха юлнӑ вӗсен мӑшӑрӗсене патшалӑх хваттер панине пӗлсен тӑван амӑшне пулӑшас тӗллевпе Клавдия Петровӑн ачисем администрацине заявлени ҫырнӑ. Заявлени ҫыртӑмӑр та документсем пуҫтарӑр терӗҫ те чӑнах та пирӗн валли свидетельство килчӗ. Сирӗн валли квартир тесе. Татах шанмастпӑр-ха, тӗлӗнетпӗр. Неужели ҫамрӑк квартир параҫҫӗ вара тесе. Чӑнласах. Клавдия Петровна ҫӗнӗ хваттере кӗрсен хӑй телейне хӑй ӗненмен. Хӗрарӑм ҫӗрӗпе ҫыврайман. Те савӑннипе, те хӑранипе малтанах пӗччен юлма та шикленнӗ. Питӗ лайӑх, питӗ аван. Панӑшӑн спасибо. Хваттерсене йӗркене кӗртнӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта сӗтел-пукан илсе лартӗҫ. Ҫав тери ӑшӑ, илемлӗ, ҫутӑ хваттер. Мӗн чухлӗ Турри кун-ҫул панӑ ӗнтӗ аннене, ҫавӑн чухлӗ пурӑнтӑр, юлашки ҫулӗсене те пулин. Тертленмесӗр, вӑт хутмасӑр, шыв йӑтмасӑр пурӑнтӑр. Паянхи куна Вӑрмар тӑрӑхӗнче 45 вӑрҫӑ ветеранӗ тата ултӑ салтак арӑмӗ пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем те хӑтлӑ ҫурт-йӗрлӗ пуласси пирки иккӗленӳ ҫук. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.